yacaqu o Katonisia Tuvatua, au gone ni Saurara, au dau volivolitaki tiko ena teveli ena makete e Tavua. Au dau taleitaka na vakarorogo na Bula FM, e naba dua ena sere. Bula vinaka Viti, na yacaqu o Palasio Matairi, au gone mai na yanuyanu bulabula o Taveuni, au sa tu qo e Nadi, au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM. Bula! Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Sa ciqoma o Brigadier General Sitiveni Qiliho, na iliuliu vakatawa ni tabacakacaka ni ovisa, na ivola ni vakacegu ni turaga ni ovisa Henry Brown. Tukuna o Qiliho ni a ciqoma ena email na ivola oqo, ka sa ciqomi. Ia se vakacagau tiko ena gauna oqo na kena vakayacori na nona vaqaqai, ka sa cava vata kei na imatai ni kena iwasewase. E vakadeitaka o Qiliho ni sa vakau sara na file ni veivaqaqai vua na valenivolavola ni dauveibeitaki ni matanitu me baleta na kena vakatulewataki. Ia sa taura vakatawa toka ena gauna oqo na itutu nei Brown o turaga ni ovisa Luke Navela. Vakabera vakalevu na cakacaka e qaravi ena Waila City na kena vakatulewataki se isau cava me na taurivaki. Tukuna o Pravin Bala, na minisita e qarava na veivakavaletaki, ni sa qarava na matanitu na iotioti ni sasaga me baleta na kena rogoci na domo ni kabani e nanumi tiko me na qarava na kena tara na vale. Oya na Top Symphony Limited mai Malaysia. Nanumi tiko me na vanua levu ni veivakavaletaki ena noda vanua, me vaka ni kovuta e rauta ni 700 vakacaca na eka ena tara kina na veivale oqo. Lailai sara na gonevuli era ciqoma na sikolasivi me baleta na kena vulici na vakayagataki qele se na agricultural science. Tukuna o Dixon Sito, na iliuliu ni matabose ni TELS, ni kauwai vakalevu ena kena sega ni levu na gagadre ena vuku ni tikina oqo, baleta ni qo e dua na tabana bibi ni veiqaravi ena noda vanua, ka dodonu me levu na kena vulici mai vei ira na luveda. Sivia ni 600 na gonevuli era ciqoma na sikolasivi ni Toppers, dina mada ni a ciqomi e 10,000 na kerekere ena vuku ni veivuke oqo. Ki na qito, era tiko ena noda vanua na vakailesilesi ni timi ni Chiefs mai Niusiladi ena kena mai dikevi na ituvaki ni rara na ANZ Stadium. Oqo ena vuku tiko ga ni vakavakarau me baleta na sotasota ni Super Rugby ka na mai vakayacori ena noda vanua. Rau na calidi kina na Chiefs kei na Crusaders. Na timi ni Chiefs e lewena e rua na cauravou ni Viti, oya o Setareki Tamanivalu kei Michael Leitch, na dauqito ka kavetanitaka tale ga na timi ni Japani ena sotasota ni Super Rugby. O Nemani Nadolo kei Jone Macilai e rau sa lewena na timi ni Crusaders. Qito ena vakayacori tiko ena imatai ni siga ni Julai ni yabaki oqo. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Na yacaqu o Leapani Likunitaga. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Sa cola vina, au yaco vakaElenani Wainiqolo, au cavu toro mai na koro i Sasa, na veiqotaqotaki e Qidaumata, mani dola na Radio Fiji One. Au dau vakarorogo kina na news. Ni sa bula, na yacaqu o Apenisa Ratumaikoro e Nakasi, au dau vakarorogo ena Radio Fiji One, voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.